ketika tidur kan tidak tahu apa-apa, apa yang akan terjadi kita tidak sadar. Itu. Jadi kita serahkan semuanya kepada Allah. لما ارتقى البيت المعمور صلى Bismillahirrahmanirrahim. Idza ahabba, di mana-mana mencintai, menyayangi, menyukai boleh, saha Allahu Gusti Allah abdan ka seorang hamba, ka seorang manusia siapapun dia yang dicintai oleh Allah, ibtalahu maka sok nguji Allah ka ieu si abdan. Tujuanana liyasma'a supaya nguping Allah, mendengar tadarruahu kana DP-na, kana rendah dirina, kana rintihanana ieu si abdan. Jadi ketika Allah mencintai seseorang di dunia ini, justru orang tersebut Allah banyak diberi ujian, banyak diberi musibah, banyak diberi sesuatu anu menyakitkan, menyedihkan, menderita. Tujuanana supaya kembali ke Allah, supaya betul-betul ingat ke Allah. Nah, kadang-kadang orang ketika senang hidup di dunia, apalagi memiliki segalanya, maka suka cinta duniawi, cinta kekayaan, cinta jabatan, cinta wanita, tahta, kuota, akhirnya lupa ka Gusti Allah. Nah, ketika Allah mencintai seorang, justru semua keterikatan materi dihabiskan, bahkan diberi penyakit, bahkan diberi sesuatu anu menyedihkan. Tujuannya supaya kembali ke Allah, supaya merintih ke Allah. Nah, Allah mah sangat senang ketika ada seorang datang merintih, memohon ampunan, memohon segalanya. Allah sangat senang gitu. Jadi jangan suudonnya, nah Allah teh ka saya teh bet kieu-kieu teuing, hirup dengan kieu we jeung kieu saya teh. Kumaha sih Allah teh? Jangan seperti itu. Justru ketika kita mendapatkan kesulitan, mendapatkan penderitaan, ujian, kita husnudon. Kita sedang diperhatikan oleh Allah, sedang disayangi oleh Allah, supaya kita kembali ke Allah. Gitunya. Rawahu al-Baihaqi an Abi Hurairah. Idza ahsana, di mana-mana ngaluskeun saha ar-rajulu seorang laki-laki as-sholata kana salatna patamma tuluy nyampurnakeun ieu si rajul, menyempurnakan ruku'aha kana rukuna ieu salat, wa sujudaha jeung sujudna ieu salat, qalat mangka ngandika ngadauh naon as-sholatu salat, hafidokallah, hafidoka muga-muga ngaraksa ka anjeun saha Allahu Gusti Allah, kama hafidani saperti yang geus ngaraksa, geus memelihara, geus merhatikeun anjeun ka kami. Paturpa'u tuluy diangkat itu salat ka langit. Jadi berusaha kita ketika sholat laksanakan dengan sebaik-baiknya, rukunya, sujudnya, pokoknya setiap rukun-rukun sholat kerjakan dengan baik, dengan sempurna. Sebab sholat sama, walaupun sebuah pekerjaan, sholat itu adalah makhluk Gusti Allah. Kalau sholat terdengar kata-katanya bagi pelakunya, waduh luar biasa kata sholat teh. Mudah-mudahan Allah menjagamu, memeliharamu, memperhatikanmu, menyayangimu seperti engkau memperhatikanku, kata sholat teh. Terus diangkat sholat teh ka langit, distorkeun ke Allah
Sebaliknya, wa idza asaa, dan tatkala ngagorengkeun, ngajelekeun si rajul as-sholata kana salat, falam yutimma tuluy teu nyampurnakeun si rajul ruku'aha kana rukuna salat, wa sujuda jeung kana sujudna salat, rukuna teu tumanina, rukuna salah, sujudna sama. Jadi salatna teh kecuas non suak seak salatna teh. Tidak ada kesempurnaan, ketumaninahan. Apalagi salah qolat mangka ngadauh naon as-sholatu salat doyya'akallah, doyyaka muga-muga nya-nyakeun ka anjeun saha Allahu Gusti Allah, kama doya tani seperti telah nya-nyakeun kau kepadaku kata salat. Didoakeun salat oge, mudah-mudahan ku Allah disia-siakeun, teu diperhatikeun, diabeikeun ku Allah. Sakit kalau diabeikeun ku Allah. Nah, patulapu tuluy ditilep itu salat kama yulapu seperti ditilep naon as-saubul khalaku, pakaian anu butut, pakaian anu jelek. Biasana pakaian jelek yang sudah dipakai mungkin akan dijadikan elap, akan dijadikan kekesed. Bagaimana cara nilepnya? Non nilepan teh bahasa itu teh melipatnya. Kalau pakaian jelek mau dijadiin kekesed, mau jadiin elap, apakah rapi enggak? Nilepna oge wah di udah adul, dikual-kual ya, diacak-acak gitu. Salat oge diacak-acak siga baju butut, siga elap. Terus payudrobu maka dilempar. Mana asal yudrobu dipukul, dilempar, diketukun toh. Biha ku itu salat naon wajhuhu, wajahna itu si rajul. Dilemparkeun kana beungeutna, kop tah sia. Lamun cek urang Jepang teh mah laok nya. Artinya tidak terima oleh Allah. Malah salat tersebut jadi dosa, jadi siksaan kalau kita menyanyiakan salat atau sengaja salat tidak benar. Hati-hati dengan salat. Harus terus belajar bagaimana salat yang baik dan benar. Rawahu at-Tayalisi an Ubadah bin Samit. Idza adzana, di mana bana geus ngaadanan saha al muadzinu, orang yang adzan yaumal jum'ati, di hari Jumat, haruma mangka haram non al amalu, pekerjaan atau bekerja di hari Jumat ya, khususnya ketika dikumandangkan adzan Jumat maka berhenti segala kegiatan. Kalau di Al-Qur'an mah idza nudiya lis-sholati mi yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Ketika dikumandangkan adzan Jumat, fas'au ila dzikrillah, segeralah zikir kepada Allah, laksanakan Jumat. Wadzarul bai, tinggalkanlah jual beli. Termasuk tinggalkanlah pekerjaan apapun, tinggalkan, datangi Jumat. Maka dibahas oleh fikih dengan ayat tersebut, dengan hadis ini, bahwa ketika hari Jumat adzan sudah dikumandangkan, adzan Jumat, haram hukumnya melaksanakan transaksi jual beli. Haram hukumnya melakukan pekerjaan ketika adzan sudah dikumandangkan. Haram, tapi tetap jual belinya sah, hasil kerjanya sah, halal, cuman kena resiko perbuatan haram. Kecuali dibahasnya dulu kalau ada pekerjaan yang betul-betul tidak bisa ditinggalkan. Kita bagian sip, apalagi kita bagian satpam untuk menjaga gudang, menjaga kekayaan, menjaga bagian sip, itu ada uzur. Tapi kalau bisa usahakan Jum'ah mah ikuti dengan cara apapun. Bisa disip, dikasih di bagian dengan non muslim sugan pas Jumatan mah diaturlah.
Rawahu ad-Dailami. Iza ataita di mana-mana datang anjeun mabja'aka kana tempat tidurmu, tempat tidur anjeun bade kulem mau tidur, fatawaddo mangka wudu heula anjeun. Wudu dulu, wudu aka seperti wudu anjeun lis sholati rek salat. Jadi bade tidur teh usahakeun wudu heula sempurna seperti wudu mau salat. Jadi kita tidur dalam keadaan suci. Wa tsummat taji tuluy tidur anjeun ngagoler ala syikika kana gigir badan anjeun al aimani anu belah katuhu. Jadi sunat tidur tanya kepala, kalau kiblat sebelah sana, nah kepala di sini, kaki di sini. Jadi bagian kanan ada di bawah. Yang gigir ngagolerna. Summakul tuluy ngucapkeun anjeun ieu doana Allahumma aslamtu wajhi, Allahumma ya Allah aslamtu masrahkeun abdi wajhi kana diri abdi, nadat abdi, kana awak abdi ilaika ka Gusti. Wa fawwadtu jeung masrahkeun abdi amri kana sakabeh urusan abdi ilaika ka Gusti. Wa alja'tu jeung ngungsikeun sami ngembalikeun, nguihkeun sami mulangkeun oleh abdi dohri kana punggung abdi ilaika ka Gusti robbatan karena mikaresep ilaika ka Gusti la malja'a teh tempat pulang teh tempat kembali eta maujud wala manja jeung teh tempat keselamatan eta maujud mingka tina azab Gusti illa ilaika kecuali kembali ka Gusti. Allahumma ya Allah amantu ngimankeun abdi bi kitabika kana kitab suci Gusti alladzi anzalta anu tos ngalungsurkeun Gusti wa nabiyika jeung ngimankeun kana nabi Gusti alladzi arsalta anu tos ngutus Gusti ka ieu ladzi. Ieu doana hafalkeun nya panjang lumayan. Teu hafal baca di tulisanana, mau tidur teh baca dulu ini, bawa kitabnya. Susah hafal mah. Coba kita baca bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika raubatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Allahumma amantu bi kitabika alladzi anzalta wa nabiyyika alladzi arsalta. Jadi ketika mau tidur teh dalam keadaan suci orang masrahkeun lahir batin kita kepada Allah. Ketika tidur kan tidak tahu apa-apa, apa yang akan terjadi kita tidak sadar. Jadi kita serahkan semuanya kepada Allah. Mau hidup, mau mati, mau terus tidur, tidak hudang-hudang lagi, atau hudang deui, serahkan ke Allah. Yang penting kita walaupun terus mati dalam keadaan suci, dalam keadaan punya wudu. Banyak keterangan kalau seorang mati dalam keadaan punya wudu, waduh, itu luar biasa jaminannya dari Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Idza aroda tatkala menghendaki saha Allah Gusti Allah bi abdin ka hiji jalmi ka hiji hamba siapapun khairon kana sae ja'ala mangka ngajadikeun Allah ghinahu kana kekayaan kana kabeungharan ieu si abdin fi nafsihi dina jero hatena ieu si abdin. Jadi siapapun dia, seorang yang akan dikehendaki oleh Allah menjadi orang baik, menjadi orang sukses, suksesnya dunia akhirat, maka dijadikan ku Allah kekayaannya, kabeungharanana dalam hatinya. Jadi beunghar hatena. Ketika hatinya sudah beunghar, kaya, maka tidak lagi membutuhkan apapun.
itu mah mau punya harta tangannya di rumahnya, mau punya sawah, mau punya mobil mewah, rumah megah, tidak masalah, atau tidak punya apapun, yang penting hatinya kaya. Ketika hati sudah kaya, maka akan merasa cukup selamanya. Jadi orang kaya teh orang yang sudah tidak membutuhkan apapun, cukup dengan yang ada. Itu maksudnya. Watuqohu jeung ketakwaanana ieu si abdin fi qalbihi di dalam hatinya si abdin. Jadi dijadikeun ketakwaan teh dalam hati, bukan dalam penampilan. Takwa teh bukan dalam pakaian, bukan dari segi lahiriah, tapi hatinya betul-betul takwa. Sehingga dorongannya ketika hatinya takwa, apapun yang dilakukannya betul-betul dikendalikan oleh hatinya, betul-betul sesuai dengan aturan Allah. Wa idza aroda jeung tatkala mengendaki Allah Gusti Allah bi abdin ka seorang hamba syaron kana kagorengan, ja'ala mangka ngajadikeun Allah pakrohu kana kepakiran ieu si abdin baina ainahi di antara dua matana ieu si abdin, di depan matanya si abdin. Jadi ketika seorang akan dikehendaki goreng, apa goreng teh? Buruk, sesat, celaka, rugi, maka dijadikan ku Allah kefakirannya di depan matanya. Maksudnya kefakiran di depan mata, jadi selalu merasa kekurangan, bahkan selalu merasa khawatir, ketakutan, takut tidak makan, takut tidak bisa beli apa, takut, banyak ketakutan, banyak kebutuhan, banyak kekurangan. Walaupun sudah punya segalanya, walaupun dipandang orang kaya sudah punya segalanya, tapi hatinya merasa kurang, sehingga capek untuk mencari lagi, pikirannya capek untuk memikirkannya. Itulah yang dimaksud pakir di depan matanya. Jadi tidak ada ketenangan hidupnya, capek pikiran, capek fisik, sehingga kekayaan yang ada tidak dinikmati. Banyak tuh orang gitu. Lihat di Jakarta, orang yang rumahnya puluhan M, mobilnya Rolls Royce, Lamborghini, mungkar itu kekayaannya luar biasa, tapi sibuknya jam 8 harus sudah take off ke Singapura, 2 minggu di Singapura, pulang pergi ke Surabaya, pergi ke sana, sehingga banyak orang sibuk seperti itu. Makan pun hampir gak dikunyah, sehingga iya Samsung ya, bahkan istri yang cantik pun jarang dipeluk, saking sibuknya. Banyak tuh gitu. Mereka orang kaya, punya segalanya, tapi selalu sibuk. Apalagi otaknya, capeknya. Jadi kekayaannya tidak dinikmati. Istri yang cantik disia-siakan. Capek, sibuk. Nah itu maksudnya. Waja'ala faqrahu baina ainahi. Selalu merasa kurang. Anu beunghar hatena mah walaupun sederhana, bahkan kekurangan, kadang makan, kadang tidak, tetapi sudah kaya hatinya, cukup, alhamdulillah, selalu alhamdulillah, dinikmati apapun keadaannya gitu. Jadi kita jangan kabita teh, jangan ingin, jangan kabita lah gitu, dengan kemewahan,
Jangan membayangkan kalau punya segalanya kita senang. Belum tentu. Ya. Kekayaan belum jadi jaminan kita hidup bahagia, hidup tenang. Kita membayangkan orang lain yang punya segalanya, waduh, kayaknya enak. Kalau kita seperti dia, jangan-jangan sebaliknya, banyak orang kaya raya di luar sana, menginginkan hidup seperti kita, tenang, makan dinikmati, apapun masuk. Jangan-jangan mereka mah diatur makan juga. Kita mah jengkol, betul, sambal, pedas, enak. Mereka mah sekali makan asin langsung arate. Makan sambal mencret langsung. Pan kita mah enak. Jadi itulah hakikatnya keindahan, kan kebahagiaan gitu. Bisa dinikmati. Rawahu Al-Hakim an Abi Hurairah. لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام